Meraba, men L arifi, sesim ise L. Kel dost olayıq. Meni yazmağa ögren ve L arifinen başlağan sözlerni tap. Men böyle yazılam, sen de meni yazmağa tırış. Er bir L arifke bas ve onıñ arqasında saqlanğan sözni ögren. Liman. Lesker. Leylek. Laqşa. Lenger. Luğat. Leke. Legen. Liman. Lesker, leylek, laqşa, lenger, luğat, leke, legen. Bugün sen L arifinen tanış oldıñ, qırımtatar elifbesiniñ qalğan ariflerini de ögren.